Bore da, a croeso i bawb ohonoch chi i'n gwasanaeth ni, a hitha heddiw yn Sul y Bloda neu Sul y Palmwydd. Ga i ddiolch fawr iawn i Dafydd a phawb arall nath gymryd rhan yn y gwasanaeth arbennig wrth i ni edrych yn ôl dros gwrs y Beibl dy Sul dwytha. Ac fel ag roedd Dafydd yn deud wrth dwytha, mae hi wrth gwrs yn flwyddyn ers cychwyn y cael lawr, ac yn achos ni yma ym Mro Aled, mae hynny'n golygu blwyddyn o wneud y gwasanaethau yma ar-lein. A ga i ddiolch i chi, pawb ohonoch chi, sydd wedi ymuno hefo ni, o'ch stafelloedd byw, dwi'm yn gwybod lle ydych chi'n gwylio, ar fora dy Sul ac ar amseroedd eraill. Dwi'n gwerthfawrogi yn fawr iawn y ffaith bod yna gymaint o'noch chi wedi cysylltu, yn diolch neu'n rhoi gair o adborth ynglyn â sut mae pethau'n mynd, a diolch i chi am eich amynedd hefyd wrth i mi drio gweithio allan sut oedd hi yn bosib darlledu. Deud y gwir, meddwl am y problemau mae rwy'n wedi gael, mae y Sul yma yn flwyddyn union i'r tro cyntaf i mi drio darlledu'n fyw, a nes i gael yn hori ffwrdd yn ystod un o'r emynau. Felly diolch i chi am yr amynedd, ac yn fwy na hynny, diolch i Dduw am i drigaredd yn caniatáu i ni allu yn y cyfnod rhyfedd dwytha yma, i ni allu parhau i'w foli fo trwy gyfrwng y dechnoleg yma ar we. A diolch bod ni wedi gallu parhau glywed gair Duw ac ymatab iddo fo gweitha ffaith bod ni ddim hefo'n gilydd. Felly, bore yma, da ni yn naturiol a hitha'n Sul y Bloda, da ni'n mynd i ystyried Iesu Grist yn dod i mewn i Jerusalem a'r dathlu a'r clodfori ddigwyddodd ar y diwrnod arbennig hwnnw. Mi fyddwn ni yn cynnwys elfennau eraill yn naturiol yn y gwasanaeth. Mi fyddwn ni'n cael sgwrs yn nes ymlaen hefo Elin Bryn Williams. Mae hi yn gweithio hefo elusen UCCF, sy'n gweithio hefo Undeba Cristnogol Myfyrwyr. Mi gawn ni sgwrs bach hefo hi. Mi fyddwn ni'n gweddio, ac yna mi gawn ni'r darlleniad o Ioan Pennod 12 ac Angharad Roberts, Llanefydd fydd yn darllen i ni. Ond cyn i ni fynd at hynny i gyd, dewch i mi ddarllen gair bach i chi o Salm 24. Diwadd Salm 24 sydd yn deud y geiriau yma sy'n arbennig o addas y Sul arbennig hwn. Salm 24 yn deud, codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd. Ef yw brenin y gogoniant. Dewch i ni weddio hefo'n gilydd wrth gychwyn y gwasanaeth. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch bod ni yn dod y bore yma i foli brenin y gogoniant. Yr un sydd wedi dod i'n plith ni yn ei fab Iesu Grist, yr un sydd yn teyrnasu, yr un y bydd pawb yn plygu glin iddo fo yn y diwedd. Wrth i ni wrando ar dair di, wrth i ni gyflwyno yn gofidian, gweddian, dyheada, ger dyfron di y bore yma, da ni'n gweddio am gymorth dysbryd glân di, i wrando cymorth dysbryd glân di i ymateb i'r hyn ydyn ni'n glywed ac yn ei weld am fawredd brenin y brenhinoedd arglwydd yr arglwyddi. Da ni'n gofyn arglwydd ar ei ti'n helpu ni i hoelio'n sylw ar Iesu Grist, ac i ni allu ymroi o'r newydd i foli, i ddiolch ac i ymddiried yn y gwaredwr, oherwydd yr hyn mae o wedi wneud ar hwn ydi o i'w bobl ar hyd a lled y byd. Maddau ni felly bob pechod a bai, bendithia ni ac arwain ni'n rymus trwy dysbryd wrth i ni gyflwyno'r cyfan i ti, yn hyderus, yn heiddiant, yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly dewch i ni foli, fel o'n i'n deud, wrth i ni glodfori y brenin ddaeth i mewn i Jerusalem Iesu Grist i hun. A mi nawn ni hynny efo geiriau sydd, da ni wedi canu nhw o blaen, ond mae hi yn alaw gymharol newydd, wel dwi'n deud cymharol yn yr 20 mlynedd dwytha. Freni nef sanctaidd ddyn, mab y tad yn byw yno fi, geidwad mwyn, cyfaill cu, nerth tragwyddol heddiw am byth, rwy'n dod yn awr at dorsedd di, dywysog nef ni alla fi ond rhoi fy hun ger dorsedd di. Feuogrwydd dan fy ngwisg o'r nef, rwy'n byw i ti, dywysog nef.
Diolch i ti am ymuno fy ni bore yma, Elin, i ni gael sgwrs bach ynglyn â sut mae pethau di mynd i chdi dros y flwyddyn dwytha. Ti'n gweithio i UCCF yn gweithio hefo myfyrwyr ag undebau Cristnogol ar draws Cymru? Ie, wel Gogledd Cymru a Cymru Cymraeg, ble bynnag y bont. Da. Felly, dwi'n dychmygu bod y flwyddyn dwytha yma wedi bod yn gryn dipyn o her i chdi wrth drio gweithio ag annog gweithgareddau hefo myfyrwyr. Ti eisiau rhannu chydig bach efo ni sut da chi wedi mynd ati i drio gwneud be da chi'n fel arfer yn ei wneud? Mae'n od achos mae yna flwyddyn gyfer rhywsyd wedi mynd ers y cyfnod clo. A mae'n gymaint wedi digwydd drwy ras dew dros y cyfnod yma. Ond be sydd wedi bod yn arbennig ydy, hefo'r myfyrwyr dwi wedi bod yn gweithio hefo nhw, jyst i parodrwydd nhw i addasu ac i sylweddoli, wel, di hyn ddim yn normal, di hyn ddim yn real, ond mae gennym ni dduw mawr yn hyn i gyd. A dwi'n meddwl dyna fatha sydd wedi bod yn anogaeth ydy meddwl, ie, da ni hefo cyfyngiadau arno ni. A mae gennym ni wastad cyfyngiadau arno ni. Diolch just mewn cyfnod o bandemig. Da ni wastad yn gyfynedig gan bod ni just yn bobl. Ond does gen Duw ddim cyfyngiadau arno fo gwbl. Mae Duw dal yn gallu gweithio. Mae Duw yn sobra, mae'n gwybod bob dim sydd yn digwydd. So mae hynna wedi bod yn gysur mawr drwy feddwl wedyn beth all yr Undeb Gristnogol wneud. Achos di gweledigaeth yr Undeb Gristnogol o rannu'r Efengyl a rhoi cyfle i fyfyrwyr glwad yr Efengyl ac ymateb i'r Efengyl. Dio ddim yn newid just oherwydd bod ni yn cael rhoi mewn lockdown. A da ni'n byw mewn oes lle, da ni'n gallu cysylltu fo'n gilydd dros y we a falle. Mae Undeb Gristnogol Bangor yn enwedig di mwynhau dros y flwyddyn academaidd yma ydy gwneud sgyrsiau ar Zoom fel hyn rhwng 2 neu 3 a jyst rhoi nhw ar y we a jyst sgwrs naturiol am Dduw ac fatha'n edrych ar rhywbeth a gweld sut mae'n perthynas ni fo Duw. Jyst bod hynna, so mae hynna'n newid yn agwedd ni tuag at gwahanol bethau. A fi jyst meddwl, mae hyn yn mynd i fod yma rwan am y blynyddoedd sydd i ddod. Felly pan fydd pobl yn edrych ar bethau Undeb Gristnogol Bangor, fyddan nhw'n gweld hyn a fyddan nhw'n gallu edrych yn nhw. Felly mae pethau fel yn bendith. Dwi'n meddwl, mae mor hawdd i ni fel, da ni'n gallu gwneud hyn. Ond mae'n gymaint o bethau da ni yn gallu gwneud yn y cyfnod yma. A sy'n mynd i bod yn bendith ar gyfer y cyfnod sy'n dŵad hefyd. I chdi yn bersonol, mi fyddi di yn symud ymlaen i waith tebyg ond mewn ardal wahanol leni. Ti eisiau rhannu chydig bach efo ni be fydd y cynllun am y cyfnod nesaf i chdi? Ie, felly ym mis Awst, gobeithio, byddai yn mynd draw i Iwerddon i Golen benodol i barhau weithio hefo myfyrwyr, ond wrth gwrs ddim yn Hymru bellach, hefo Gwyddelod. Felly mae hynna'n hynod o exciting, meddwl am fynd dros y môr. Ac dwi, fel mae'r Rhodri'n gwybod, yn licio Cymru'n fawr iawn. Dwi yn Gymraes rhonc, a dwi wrth y modd hefo y Gymraeg, a bach yn obsessed, really, mae'n siŵr. Ond so mae'r syniad o feddwl am adael Cymru yn dipyn o beth. Ond mae'n braf gwybod, bod fi licio'r Cymraeg yn fawr iawn yna, a bod fi'n hoffi Cymru, y peth pwysica ydy Duw yn perthynas ni fo Duw, a mae Duw wedi rhoi job i ni wneud i rannu'r Efengyl, a Duw ddim jyst eisiau ni rannu'r Efengyl yn Hymru, mae'n dweud i'r holl fyd, i'r holl genhedloedd. Felly, mae'n braf mynd i Iwerddon yn gwybod, ti'n jyst mynd fod yn neud yr un peth, cael deud wrth bobl yn Mesig Grist pa mor anhygoel ydy'n harglwydd ni, ydy'n tad yn efo, neu fans mae'n caru ni. A bod fi'n cael deud hynna wrth bobl wahanol tro yma. Diolch i ti am y sgwrs bore yma. Na i'm cadw chdi yn hir, achos dwi'n siŵr bod gen ti ddigonedd o bethau i wneud. Dau beth o'n i'n meddwl, so ti'n rhoi chydig bach o bwyntiau gweddi ni cyn gorffen y sgwrs, ond hefyd, gan bod ti bron a bod yn Basg, be wyt ti wedi bod yn meddwl amdano fo wrth ystyried arwyddocâd y Pasg leni? Os yna rhywbeth yn benodol ti wedi bod yn myfyrio amdano fo? Dwi'n meddwl ar hyn o bryd ydy meddwl fatha am y myfyrwyr dwi'n gweithio hefo nhw
A be 'di'r peth hyfryd ydy clywed bo' lot ohonyn nhw'n dechre darllen y Beibl hefo'u ffrindiau. A ie, jyst a gweld y bwrdwn yna bo' nhw'n gneud ag ma'n jyst yn exciting dydy me'wl, what? 'Di'n actually digwydd? 'Di bobl actually yn darllen y Dduw a fatha dod i weld pwy ydi Duw go iawn? Felly ma' hynna'n gyffrous ofnadwy clywed hynna'n digwydd. A dwi'n gweithio efo Undeb Gristnogol Wrecsam hefyd, a ma' Siwan, nain a tai Siwan hefo chi 'di? Ynddi. Ma' gymaint o gefnogaeth. A ma' felly dim ond un a ma' 'na foi arall yn dod nawr ag yn y man sy'n dod i Undeb Gristnogol Wrecsam. A mae o mor ddygyn, a ma' jyst yn hyfryd gweld sut lle ma' 'na un person yn frwd isio gneud rwbath, a so ma' Duw yn bendithio hynna. A dwi'n me'wl bod jyst gweddio dros hynna fel bo' pobl yn jyst dyfal barhau, achos dim angen gneud ryw ddigwyddiada ffansi. Dim hynna sy'n mynd i achub y neiddo, ond yr arglwydd sy'n gneud ag ma'n defnyddio'n ffyddlondeb ni pan 'dan ni jyst yn bod yn onast ag yn rhannu'n ffydd efo pobl. So jyst gweddio bydd yr agwedd yna'n parhau, a bydd yr arglwydd yn parhau i ddangos i'r myfyrwyr, jyst daliwch ati, daliwch i sôn amdano fi, achos enw Iesu Grist sy'n ddeniadol, nid be' bynnag 'dan ni'n trio gneud. So ma' hynna'n bwynt ag ie, dwi me'wl o ran y fi dwi'n gorfod symud. Dwi rioed 'di bod yn golyg, ma' pawb yn deud bod o'n le neis. So ma' hynna'n good sign dwi me'wl. Ond ie, swn i licio mynd cyn symud. Ma' 'na lot o betha i drefnu. Dwi'n teimlo'n hynod relaxed am y peth ar hyn o bryd, ond dwi'm yn gwbod am ba hyd ddylsa fi fod yn relaxed am y peth. Ond mi dwi yn symud yn mis Awst. Felly swn i'n gwerthfawrogi gweddïau dros allu neud cysylltiada efo bobl yna ag ffeindio lle i fyw a ie, jyst bo' fi'n gallu setlo. Achos fydda i'm yn gallu jyst piciad i Bwllheli mor handi o Galway, so ie, swn i'n gwerthfawrogi gweddi jyst hynna. A dwi me'wl yn ddiweddar, dwi 'di bod yn darllen drwy'r Salma a 'di jyst ca'l ril bendith o jyst edrych ar bwy ydi Duw a jyst ca'l atgoffa o ystyried y Pasg. Fatha be' o'dd o? Salm 51 neu 52. Na 51 oedd o'n i darllen echddo ŵan. Ac jyst yn sôn, 'di Duw ddim isio fatha ni'n dod hefo abertha ag fatha bob dim fela, ond be' ma' Duw isio ni fod ydi hefo jyst enaid toredig a jyst bod yn onast yn pwy ydan ni. A ma' Duw yn derbyn hynny ag yn achub ni. Ag yn hwnna o'dd o'n sôn am be' rwbath fatha crea arno fi galon lân ac enaid gywir fatha. Ag o'dd e jyst yn mor hyfryd a me'wl bod Duw yn 'yn hachub ni. Neu jyst fatha i dicio bocs o iawn ocê dach chi'm yn gorod ca'l 'ych cosbi am bechod dim mwy, ond achub ni i fywyd newydd lle 'dan ni'n ca'l calon newydd lle mae o'n newid 'yn dyheada ni, bo' ni'n ca'l byw y ffordd iawn fel oddan ni 'di'n creu. A dwi me'wl ie, ma' hynna jyst 'di taro fi wsos yma. Jyst pa mor arbennig ydi Duw, pa mor gariadus ydi o'n, bod o'n dad sydd dyna mae o isio jyst yn i ni ddod fel 'na ato fo. Dwi me'wl ma'r Pasg yn glir iawn yn hynna dydi o? 'Dan ni'm yn dod hefo dim byd, dyna pam o'dd yr aberth mor gostus i Dduw. Hyfryd. Diolch yn fawr iawn i ti, Elin, am rannu efo ni. A diolch i ti am dy waith a pob bendith i chdi. Nid yn unig am dy waith di rŵan, ond ar y symudiad i Werddon, a da ni'n edrych ymlaen i wybod sut fydd pethau mynd yn y dyfodol hefyd. A cofio byddwn ni'n parhau i weddio amdana ti ag am dy waith. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. Dewch i ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd Dduw, da ni'n diolch i ti am dy ras, am dy gariad. Da ni'n diolch arglwydd dy fod ti ar waith, ac nad oes na gyfyngiadau ar pwy wyt ti fel tad y mab ac ysbryd glân, yr un sydd yn dragwyddol. Fel mae Salm 93 yn atgoffa ni, y mae'r arglwydd yn frenin, y mae wedi'i wisgo am awredd, y mae'r arglwydd wedi'i wisgo a nerth yn wregus iddo. Yn wir, y mae'r byd yn sicr ac nis ymudur. Y mae dorsedd wedi'i sefydlu erioed yr wyt ti tragwyddoldeb.
Ac o ddiwynt da ni'n diolch i ti am yr hyn da ni wedi glywed gan Elin bore yma ynglyn â'r gwaith sydd wedi parhau trwy'r Undebau Cristnogol gweitha y cyfyngiadau. Y ffaith bod dy blant di wedi cael blas o'r newydd ar pwy wyt ti yn dy gariad yn Iesu Grist trwy'r gair. A da ni'n gweddio arglwydd y byddi di trwy dysbryd glân yn rhoi nerth i'r myfyrwyr yma i barhau i dystio i dy gariad di. I barhau i ddal ati gweitha pob anhawstera, gweitha pob diffyg diddordeb o'i cwmpas nhw, bod nhw'n sylweddoli pwy wyt ti a'r fath fendith ydy dy nabod di a cael rhannu amdana ti ymhlith yn cenhedlaeth ni. A da ni arglwydd yn gweddio'n benodol dros Elin hefyd, wrth iddi hi baratoi i symud i Werddon, nid i hwyluso'r trefniadau hynny i gyd, sicrhau bod ti'n dod i nabod pobl fydd yn gallu i helpu hi o ran i gwaith, ond hefyd o ran i bywyd hi mewn cyswllt efo eglwys hefyd. Bydd hi'n ffeindio cartra iddi hi ei hun ar yr Ynys Werdd yn ystod y cyfnod yna. Ac arglwydd, trwy dy ras, da ni'n gweddio am dy bobl di yn Werddon fel ac ar draws y byd. Y byddwn nhw hefyd yn profi o eneiniad yr ysbryd glân mwyn gallu bod yn amlygu dy gariad di mewn gair a gweithred. Arglwydd, da ni'n gweddio y bore yma am yn byd ni hefyd, wrth glywed newyddion erchyll o wledydd fel Myanmar, a'r lladd, a'r dinistr sydd yn digwydd y fanna. Da ni'n gofyn ar ei ti ymyrryd arglwydd trwy dy ddaioni rhyfeddol y byddi di yn sicrhau bod anghyfiawnder a chasineb ar hyfal yn dod i ben. Da ni'n gweddio y byddi di yn gweithio ymhlith llywodraethwyr a rhai sydd ag awdurdod i ddod â diwedd i achlysuron fel yma, ac i ddod â heddwch a chymod rhwng pobl fel ac yr ydyn ni yn weld sydd mor ganolog i'r efengil. Ac ar y dydd arbennig yma lle da ni'n cofio dyfodiad dy fab Iesu Grist i mewn i Jerusalem ar bonllefa o ganmol, da ni'n gofyn y byddi di o arglwydd yw trwy dysbryd glân yn galluogi ni i wneud hynny yn calonna o ddydd i ddydd. Y byddwn ni'n croesawu yr arglwydd Iesu, y byddwn ni yn ymddiried yn fo o'r newydd ddydd ar ôl dydd ac yn profi y llawenydd hwnnw o weld pwy ydy Iesu, fel brenin, fel ceidwad, fel yr un sydd yn cydymdeimlo'n llwyr â ni yn yn gwendida hyd yn oed yn euogrwydd, yr un sydd wedi marw am yn pechoda ni a chodi'n fyw o'r bedd i roed gobaith tragwyddol i ni. Rho olwg newydd i ni felly ar Iesu yr wythnos yma, pan fyddwn ni'n cofio am ddyddiau ola Iesu cyn i groeshoeliad a'i atgyfodiad, rhoi ni brofi grym yr efengil o'r newydd. Arglwydd, diolch i ti, fel mae dair di'n deud yn Effesiaid 2, mor gyfoethog ydy dy drigaredd di, bod dy gariad di tuag ato ni mor fawr, dy fod ti wedi'n gwneud ni oedd yn feirwn i'n camweddau, yn fyw gyda Christ. Trwy ras yr ydyn ni wedi cael yn hachub. A da ni eisiau clodfori denw di am hynny a chyflwyno'n hunin a'n gilydd i ti yn gofyn arglwydd teyrnasa, tosturia a maddau ni bob pechod ac anghyfiawnder ac amlygau ni dy ddaioni fel y byddwn ni yn dygaru di'n fwy ac yn gweithredu dy glod di. Da ni'n cyflwyno'r cyfan felly a'n teuluoedd i ti yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Yr ymdaith fuddugoliaethu sy mewn i Jerusalem. Tranoedd clywodd y dyrfa fawr a oedd wedi dod i'r wyl fod Iesu'n dod i Jerusalem. Cymerasant ganghennau o'r palmwydd ac eithant allan i'w gyfarfod gan weiddi. Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd yn frenin Israel. Cafodd Iesu hyd i asyn ifanc ac eistedd arno, fel y mae'n ysgrifenedig. Paid ag ofni ferch Seion, weled y frenin yn dod yn eistedd ar ebol lasen. Ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn, ond wedi i Iesu gael ei ogoneddu, cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano ac iddynt ei gwneud iddo. Yr oedd y dyrfa a oedd gydag ef pan alwodd Lasarus o'r bedd a'i godi o blith y meirw,
yn tystiolaethu am hynny. Dyna pam yr aeth tyrfa'r wyl i'w gyfarfod. Yr oeddent wedi clywed am yr arwydd yma yr oedd wedi ei wneud. Gan hynny, dywedodd y Pharisiaid wrth ei gilydd. Edrychwch, nid ydych yn llwyddo o gwbl, aeth y byd i gyd ar ei ôl ef. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn barod y bore yma. Un o'r pethau sydd yn dod yn amlwg i rywun wrth i chi ddarllen stori efo plant drosodd a throsodd ydy bod na ymadroddion fel tasan nhw'n sticio yn eich coch chi heb i chi sylwi. O'n i'n darllen hefo un o'r genod echnos dwi'n meddwl oedd hi. A mi ddarllenis i y dywediad Cymraeg bod rhywbeth fel pin mewn papur. A mae rhywun yn meddwl, tybed be di tarddiad, wel, dwi'n meddwl felly, tybed be di tarddiad y dywediad yna. Ac wrth gwrs mae gennym ni storfa helaeth o ddiarhebion neu idioma sydd mor gofiadwy yn Gymraeg, fel pob iaith hefo ei fersiynau ei hunin wrth gwrs. Ac un ohonyn nhw dwi'n gofio ers bod yn blentyn, ydy'r dywediad gan y gwirion ceir y gwir. Tyba faint o'na chi sy'n defnyddio hwnnw, gan y gwirion ceir y gwir. Ac wrth i ni droi at Ioan pennod 12 y bore yma, nid deud ydw i bod y Phariseaid na'r dyrfa yn wirion, ond yn hytrach bod na elfen o ddeud y gwir wrth iddyn nhw siarad, ond nad ydyn nhw cweit yn sylweddoli mawredd ac arwyddocad be yn union maen nhw yn ei ddeud. Fel da chi weld, trwy Efengyl Ioan, mae'n elfen greu eironi yn y geiriau sy'n cael ei ddeud ganddyn nhw. A da ni bore yma yn mynd i ystyried y disgrifiadau yma o Iesu Grist yn dod mewn i Jerusalem, be sy'n cael ei ddeud amdano fo. A dwi eisiau i ni feddwl am y pethau yma gan ystyried mewn rhyw fis 6 wsos y byddwn ni yn wynebu etholiad i Senedd Cymru. Ac mae siŵr gen i o rwan tan hynny, mi fyddwn ni gyd yn cael taflenni trwy'r post, yn gweld hysbysebion ar y teledu, yn canmol ac yn dyrchafu rhai unigolion, rhai ymgeiswyr a phleidiau, ac ar yr ochr arall yn gwrthwynebu ac yn dwyn anfri ar bobl mae y pleidiau yna yn ei gwrthwynebu. Felly, da ni'n mynd i ddilyn yr un drefn os liciwch chi. Da ni'n mynd i ystyried be mae cefnogwyr Iesu Grist yn ei ddeud amdano fo, ac yna da ni'n mynd i ystyried be oedd gwrthwynebwyr Iesu yn ei ddeud. Ac felly, dwi am i ni gael golwg ar pwy ydy y brenin yma ddaeth i mewn i Jerusalem. Rwy'ch chi mi beintio darlun i chi o'r brenin yn sgil geiriau y bobl welodd o. A dau beth yn benodol dwi isio cyfeirio ato fo. Bod y brenin bendigedig yma, achos dyna mae'r dyrfa yn ei ddeud, ynddo? Hosanna bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd yn frenin Israel. Mae'r brenin bendigedig yma yn gyntaf yn un nad os angan i ni i ofni. Felly'r peth cyntaf, peth cadarnhaol, ydy bod y brenin yma yn un nad os angan i ni i ofni. Adnod 15, ac yna yn ail, dwi am i ni ystyried bod yr un yma sydd yn dod yn un poblogaidd iawn. Yng ngeiriau wrthwynebwyr o cofiwch hynny, yng ngeiriau y Phariseiad. Iesu ydy'r un yr aeth y byd i gyd i'w ddilyn o. Iawn? Felly, cadwch hynny mewn co. Y darlun cadarnhaol ydy na hwn ydy'r un nad os angan i ni boeni oherwydd i fod o'n dod. Y peth negyddol yn ôl geiriau y Phariseiad ydy bod o'n un y mae'r byd i gyd wedi mynd i'w ddilyn o yn adnod 19. Dwch ni gychwyn yn ystyried sut mae'r dyrfa yn gweld Iesu a sut mae Ioan yr Efengylydd yn disgrifio y dyfodiad Iesu i mewn i Jerusalem. Adnod 14 ac 15. Cafodd Iesu hyd i asyn ifanc ac eistedd arno fel y mae'n ysgrifenedig. A mae yna ddyfyniad. Paid ag ofni ferch Seion. Wele dy frenin yn dod yn eistedd ar ebol asen. Chi'n gweld y darlun? Ella bod chi'n cael eich atgoffa o lyniau mewn Beibl y Plant
o Iesu'n dod a'r cotiau'n cael ei roi ar lawr, dail palmwydd a'r dyrfa yn codi llais yn clodfori Duw ac yn diolch am hwn. Maen nhw'n tybio bod y Meseia wedi dod, bod rhyddhad Israel yn mynd i ddigwydd, ond wrth gwrs, mae'r hyn sydd yn digwydd a pwy ydy Iesu yn dra gwahanol i ddisgwyliadau nifer o'i gefnogwyr o yn fama. Fel da chi wedi clywed lawar gwaith o'r blaen, wrth gwrs, mi oedd Israel fel cenedl wedi cael ei gorthrymu gan yr ymerodraeth Rufeinig, ac felly mi oedden nhw'n disgwyl Meseia, brenin, fydda yn ryfelwr cadarn, fydda yn rym milwrol i'w rhyddhau nhw o'r gormes yma gan Rufain. Ond mae Iesu, wrth gwrs, yn dod ar yr anifail cyffredin yma, a'r ebolasen yn hytrach na'r geffyl mawr wedi baratoi at ryfel fel y bysa disgwyliadau y cyfnod yna. Mae da chi wedi clywed hynny lawer gwaith o'r blaen. Ond dwi eisiau i ni feddwl fel hyn, nid oherwydd bod o ddim fel yr ymerawdwr Rhufeinig yma angen i ni beidio ofni fel mae Ioan yn deud. Na, mae eisiau ni fynd ymhellach na hynny. Dyda ni ddim i ofni dyfodiad y brenin arbennig yma oherwydd pwy ydi o a sut mae o yn gweithredu. Un o'r pethau mwyaf rhyfeddol am raglenni natur os ydych chi'n mwynhau i gwylio nhw ydy sut ydych chi'n gweld y creaduriaid gwahanol yma, a mae hynny ynddo'i hun yn beth arbennig iawn, ond mae'r troslais, a na i ddim trio dynwarad David Attenborough, dwi'n gallu dynwarad pobl, ond mae'r troslais fel arfer yn esbonio i ni rhai ffeithiau am y creaduriaid yma sy'n gwneud i bodolaeth nhw mor arbennig. Enghraifft, yn y gyfres ddwytha, Perfect Planet, dwi'n meddwl oedd y gyfres, mi gawson ni glywed am lyffant coed yng Ngogledd America, a'r disgrifiad oedd bod o'n rhewi, bod na drost hanner cant o hylif yn ei gorffo yn rhewi dros y gaea, ac yna'n dadmar pan oedd hi yn cnesu. Felly bod yr anifail yma oherwydd yr ffactorau yma amdano fo yn gallu bodoli yn Alaska, dwi'n meddwl oedd o, lle nad oedd creaduriaid eraill yn gallu gwneud. Ac wrth i ni ystyried Iesu Grist, mae yna gyfuniad unigryw o allu, o gymeriad arbennig i weld ynddo fo. Wrth gwrs, i gychwyn â ni, mae o wedi cael proffwydoliaethau amdano fo ganrifoedd cyn i eni. Yn yr Hen Testament, da ni'n gweld y disgwyliadau yma am yr un fydda'n dod yn Feseia, yn was i Dduw. Ac yn benodol yn Ioan 12, mi ydyn ni'n troi ac yn pwyso ar broffwydoliaeth o lyfr Secharia, un o broffwydi yr Hen Testament o tua'r 6ed ganrif cyn Crist, yn deud hwn fyddai'r brenin fyddai'n dod. A mi roi'r geiriau yr broffwydoliaeth i fyny ar y sgrin i chi wan. Dathlwch bobl Seion, meddai Secharia 9:9 sy'n cael ei ddyfynnu gan Ioan. Dathlwch bobl Seion, gweithwch yn llawen bobl Jerusalem, edrych mae dy frenin yn dod, mae o'n gyfiawn ac yn achub, mae o'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asyn, ie, ar ebol asen. Felly mae'r broffwydoliaeth yma Ioan yn cyfeirio ati pan mae Iesu yn dod mewn i Jerusalem. Mae'r broffwydoliaeth yn pwysleisio gallu a natur y brenin hefo'i gilydd yn dydi. Sydd, os meddyliwch amdano fo'n dra gwahanol i'r taflenni y cawn ni yn trio yn annog ni bleidleisio dros wleidyddion. Maen nhw fel arfer yn pwysleisio naill neu'r llall. Unai i gallu nhw a be maen nhw wedi wneud, neu sut fath o bobl ydyn nhw, ond prin iawn ydy'r cyfuniad o'r ddau. A mae hyn yn bwysig i ni heddiw. Wrth i ni feddwl am pwy ydy Iesu Grist i ni, mae'n allweddol bwysig bod ni'n cofio i fod o yn gyfiawn, i fod o yn alluog i'n hachub ni a delio hefo'n pechod ni, ond bod o hefyd yn dyner, yn ostyngedig. Na, dyna ydy natur o fel Duw
yn y cnawd sydd wedi dod i'n hachub ni ac sydd bellach yn teyrnasu. Achos mi fysa'n hawdd iawn i ni gam dybio bod Iesu Grist yn debyg i'r arweinwyr dynol yr ydym ni'n clywed amdanyn nhw. A mae hynny wrth gwrs yn mynd i wneud i ni feddwl o gweitha yn anffodus yn dydy, achos da ni'n clywed gymaint o straeon yn y newyddion am gam ddefnyddio grym, hyd yn oed am bobl mewn awdurdod yn camdrin pobl o ddisanu nhw. A da ni'n tueddu i feddwl na dyna sy'n digwydd i bawb sydd ag awdurdod. Na, nid felly. Nid felly Iesu Grist yn benodol. Mae o mewn categori ar wahân. Mae o yn gyfiawn, yn alluog i achub, ond mae o hefyd yn addfwyn ac yn ostyngedig. Ac mae o'n addfwyn ac yn ostyngedig, nid yn unig yn y Beibl, ond i ni heddiw sydd yn troi ato fo. Felly gai ofyn, ydych chi bore yma yn teimlo allan ddigyfeiriad? Yn ofnus, ella bod euogrwydd pechod yn pwyso'n drwm arnach chi. Fel mae Ioan, fel mae Zecharia yn dweud, peidiwch ag ofni oherwydd bod y brenin yma yn dod. Ond yn hytrach, trowch ato fo mewn ffydd. Ella am y tro cynta, ella am y milfed tro. Trowch at yr un sydd yn addfwyn ac yn ostyngedig. Mae o'n frenin ac yn frawd i ni. Neu ella bod chi ddim yn poeni ryw lawar ar hyn o bryd. Ella bod chi'n meddwl bod pethau'n mynd yn eitha da yn eich bywyd chi. Da chi'n gyffyrddus eich byd. A deud y gwir, mae clywed am Iesu fel brenin yn upsetio chydig bach arnoch chi. Achos da chi'n isio rwy'n i ddod i deyrnasu'n eich bywyd chi. Da chi'n ddigon cyffyrddus fel mae'ch bywyd chi'n hedag ar hyn o bryd. Mae os felly gaich rhybuddio chi i edrych ar Iesu sydd yn teyrnasu yn gyfiawn. Yr Iesu sydd wedi mynd i'r groes i farw am yn pechoda ni. Yr un fydd yn sgubo pob anghyfiawnder a drygioni o'r neilltu am dragwyddoldeb. Gai ofyn i chi edrych ar sut oedd Iesu'n delio hefo'r hunan gyfiawn. Delio hefo'r Pharisiaid oedd yn meddwl bod nhw'n iawn. Yn y pen draw, be welwn ni yn Ioan 12, be welwn ni yn y Testament Newydd a'r holl Feibl, ydy na Iesu Grist ydy'r arweinydd yr ydym ni gyd yn chwilio amdano. A Iesu Grist ydy'r achubwr da ni gyd yn pechod i angen. Ac wrth gwrs, fel mae Ioan 12 yn dangos i ni, mae yna rhywbeth unigryw am y brenin yma, achos y brenin yma sydd ar gallu i goncro marwolaeth. Mae o wedi rhoi ryw gipolwg bach o hynny wrth iddo fo atgyfodi Lazarus, ond ar y Sul y Pasg mi fyddwn ni yn gweld sut mae o yn concro marwolaeth unwaith am byth. Felly, i ddechrau, swn i'n deud bod yr ysgol Sul drosodd, i ddechrau mae Iesu Grist y brenin addfwyn, y brenin sydd ddim angen i ni ofni pa mae o'n dod. Dyna mae gefnogwyr o'n dweud. Ond yn ail, mae wrthwynebwyr o, y Phariseaid yn dweud, hwn ydy'r un yr aeth y byd i gyd i'w ddilyn. Fel arfer, pan mae gwrthwynebwyr gwleidyddol yn sôn am blaid arall, da chi'n cael caricature ohonyn nhw. Watchwch chi hein sy'n mynd i ddwyn eich pres chi gyd, hein sydd yn mynd i wneud yn gwlad ni'n dlawd ac yn fregus. A dyna be mae'r Phariseaid i ryw radda yn dweud, watchwch chi Iesu yma. Maen nhw'n watwarus, maen nhw hyd yn oed yn swnio yn paranoid, achos da ni'n gwybod o fewn chydig ddyddiau fyddwn nhw wedi cael i ffordd, fyddwn nhw wedi llwyddo i gael gwarad o Iesu. Dyna fydden nhw'n feddwl ar ddydd Gwener y Groglith. Ond wrth gwrs, da ni'n gwybod yr hanes cyfa ac yn gwybod na methiant oedd i hymdrech nhw i gael gwarad a Iesu ac i stampio allan i bobl o. Ar Sul y Pasg hyd yn oed yn dydi, o fewn wsnos i be da ni'n gofio heddiw, mi oedd y cynllun yna yn deilchion wrth i Iesu godi'n fyw o'r bedd. A be mae hyn i gyd yn ei wneud ydy amlygu ehangder cariad Duw a rhyfeddod i allu fo, bod Iesu wedi wynebu y fath driniaeth, ond bod yr efengil a cynllun achubol Duw dal i fynd yn ei flaen. Ac mewn ffordd rhyfedd, bod y Phariseaid i mynd all be oedden nhw'n dweud, oedden nhw'n gwbl gywir yn dweud na Iesu ydy'r un mae'r byd i gyd wedi mynd i'w ddilyn. Achos da ni yn byw yng Nghymru bore yma. 2000 o flynyddoedd ar ôl
bywyd deiarol Iesu Grist, a mae yna bobl yn ei addoli fo. Mae yna bobl yn fama ac ar draws y byd bore yma yn dilyn ac yn caru yr arglwydd Iesu. Felly mae yna elfen o wirionedd yn does yn be mae'r Pharisiaid yn ei ddeud. Ond, wrth gwrs, pan ydym ni'n meddwl am y byd sydd yn mynd ar ôl Iesu Grist, rhannol yn unig ddigwyddodd hynny ynde. Nath pawb ddim troi at Iesu Grist. A mae hyn eto yn gwneud i ni fyfyrio ar gariad Duw. Achos be mae Duw wedi wneud i'r byd gwrthwynebus pechadurus yma, mae wedi caru y byd yndo. A mae dyfodiad Iesu Grist, nid i Jerusalem, ond dyfodiad Iesu Grist i'r byd wedi disgleirio pa mor fawr oedd cariad Duw tuag at y byd hwnnw. Ac mi glywwn ni hynny yng ngeiriau yr Efengil Ioan yn gynharach yn y 3 bennod, ac eto mi roi'r geiriau i fyny i chi, geiriau cyfarwydd yma. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd nid i gondemnio'r byd yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gondemnio, ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. Felly, mae gennym ni bethau i feddwl amdanyn nhw. Mae gennym ni benderfyniadau i gwneud. A nid yn gymaint ynglyn â etholiad Senedd Cymru 2021, bod angen i chi feddwl am hynny, ond yn fwy penodol heddiw a phob diwrnod arall, pwy ydyn ni'n ddilyn? Pwy ydyn ni'n gwrando arnyn nhw? Pwy ydyn ni'n ymddiried ynddo fo heddiw ac am byth? Ydyn ni yn troi at y brenin addfwyn, yr un oedd yn barod i fynd i'r groes i ddelio â'n pechod a'n haeogrwydd ni, neu ydyn ni'n mynd i barhau i gerdded yn llwybr yn hunin, yn honni bod Iesu'n bwysig, ond bod yn bywyd ni yn deud stori tra gwahanol. Does am diwadd ar deyrnas Iesu Grist, dyna mae'r Beibl yn ei ddeud, ac mi fydd pob glin yn plygu iddo fo yn y diwedd, ond heddiw, mae o yn gwahodd ni i ymuno ar dyrfa. Nid yn unig i glodfori fo, ond i brofi i fywyd newydd o, i brofi i gariad a'i faddeuant o, i dynerwch o'i addfwynder o drostan ni'n hunin. Pwy sy'n cymharu efo hynny? Pwy arall allwn ni ymddiried yn efo? Pwy arall allwn ni roed yn hunin yn llwyr iddo fo a gwybod nad os angen i ni ofni bellach? Dwch ni weddio wrth i ni orffan. Ein tad, da ni'n diolch am Iesu y brenin. A da ni'n gofyn am help d'Ysbryd Glân i sylweddoli lle da ni yn ymddiried ac yn gwrando gormod ar negeseuon ac ar unigolion sydd ddim fel Iesu, sydd ddim yn alluog i achub, sydd ddim wedi achub i bobl trwy farw ar y groes, ond sydd yn cynnig pethau nad ydyn nhw'n gallu i gyflawni. Helpa ni weld Iesu fel yr un addfwyn, fel yr un gostyngedig, fel yr un nerthol, yr un holl alluog sydd wedi gwneud y cyfan mwyn rhoi bywyd tragwyddol a maddeuant i ni sy'n heiddi dim. Diolch i ti, derbyn yn clod a'n mawl ni, ac ar gyhoedda ni ac arwain ni trwy ysbryd, clod i enw Iesu. Amen. A diolch i chi am ymuno efo ni bore yma. A gobeithio gewch chi fendith dros yr wsos nesaf yma cyn iddi ddod yn Basg, a dim ond hysbyseb bach sydyn. Mae gennym ni nifer o bethau ymlaen, cyfarfod gweddi heno am 8 ar Zoom, wedyn astudiaeth feiblaidd dan arweiniad Andras Iago nos Ferchar, eto ar Zoom, gwasanaeth bora dydd Gwener y Groglith ar Zoom, manylion i gyd ar wefan eglwysibroalet.com, wrth gwrs, ac yna mi fydd na wasanaeth Sul y Pasg, chydig bach yn wahanol, dydd Sul nesa am 9:30 wedi 10. Diolch i chi. Da ni'n mynd i orffan felly yn canu clod i Iesu y brenin a'r teyrnasiad, lle da ni'n mynd i weld pwy ydi o a sut un ydi o fel brenin
fydd yn dylanwadu ar yn byd cyfan ni. Yr emyn ydy 251 geiriau John Thomas. Weler dydd yn gwawrio draw, amser hyfryd sydd ger llaw, daw'r cenhedloedd yn gytun i ddyrchafu mab y dyn. Gwelir teyrnas Iesu mawr yn ben moliant ar y llawr. Gwelir tŷ ein harglwydd cu, goruwch y mynyddoedd fri.